cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ rɔ pal piny kä banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ a gua̱a̱. Ruac ɛ ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɔ ci rɔ lat rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Ɛ tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ɛ ruac ɛmɔ jɛn da̱a̱n ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Go̱r kɔn ɣöö bi ruaacni kiɛ lɛri bi kɛn cup guäthni tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱c ɛmɔ, dɛr gua̱a̱n ɣöö der subscribe kiɛ der jɛ nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kä mi ci video ci jɛ guic kiɛ ci lɛr mi ci jɛ liŋ, dɛr ɛ gua̱a̱ ɣöö ji̱n der jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee jɛ kula jɛ kɛ. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Doctor Riek Machar cɛ kuäär wec jiök ɛn ɣöö kiɛ kua̱r wec cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nhɔakɛ mal kä la̱tdɛ kɛɛl kɛ kumɛ ɛn te rɛy wec kä South Sudan, kɛ ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛ lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat ɣöö ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ala kuäär IO, SPLM-IO rɛy wec kumɛ kä South Sudan, cɛ jɛ lat inɛ. Inɛ diaal tin la kua̱r buɔ̱ŋni kiɛ kua̱r da̱a̱ wi̱i̱ni dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan, kɛ go̱r malä min go̱r kɛn ɣöö bi ben rɛy wec kä South Sudan. Ɛn duɔl ɛmɔ duɔl kɛ jɛ kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk ɛn pay wä gua̱a̱th mi te ji̱ UN mission kɛnɛ tin kɔn tin nhɔakɛ mal, tin go̱r kɛ jɛ ɣöö South Sudan derɛ wä rɛy malkä kiɛ tin gɔakɛ South Sudan kä ɣöö derɛ mal derɛ jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn bi tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Ci Doctor Riek Machar Teny, kua̱r tin la governor kiɛ commissioner wi̱i̱ni state ni kä South Sudan diaal cɛ kɛ la̱r lär ɛmɔ ɛn ɣöö ɛ nɛy diaal lät kɛɛl kiɛ nɛy diaal cuŋ kɛɛl rɛy matdä kiɛ rɛy malä kɛ kui̱ cuɔp, kɛ ɣöö bi mal bɛ luny jɔk rɛy wec kä South Sudan. Ci Doctor cɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ lat ɣöö guɔ̱ɔ̱r nɛ ŋuɔ̱t tin ca yian kiɛ tin yian kɛ South Sudan kɛ kui̱ malä min dee wec kiɛ cieŋ jakä wä nhiam kiɛ min dee South Sudan jakä ja derɛ tekɛ mal ɛ nyɔk. Mi wa yɛ go̱r yɛn kua̱r diaal kɛ kui̱ la̱t wec kɛnɛ ciaŋ cuɔp ba yɛn diaal la̱r lär kɛ ɣöö kɛn la̱t, kɛn lät ɛ ti go̱r kɛn kɔn diaal ca jɛ lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Kua̱r tin te nhiam cu mɛn kua̱r tin kɔn tin te jɔk kiɛ kua̱r tin kɔn tin te piny kumɛ kɛ, kɛn kua̱r kɔn tin te nhiam kumɛ kɛ, ca lat ɣöö dee kɛ lät kɛɛl kiɛ dee yɛn lät kɛɛl kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ kuäär ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Cɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ naath tekɛ mal kiɛ naath tekɛ mat rɛy wec kä South Sudan kɛ go̱r jɛn ɣöö ɛn kueny gui̱n min ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 derɛ wä kɛ mal. Ɛn kueny gui̱n min ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 ba jɛ lat kɛ pay wä rɛw, pay wä rɛw kä ruɔ̱n 2024 ɛ jɛn gua̱thdan ɛn ba kueny gui̱n ba jɛ tuɔk jɛ kiɛ gua̱thdan ba kua̱r ba kɛ kuany kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ cäŋ mi ci na duɔl kɛ jɛ mi mɔ cäŋ kä diɔ̱k kɛ jɛn juɔk pay wä. Cɛ lar ɣöö go̱o̱nɛ jɛn ɣöö banɛ mal banɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ latdan kɛɛl. Kɛn i̱ diaal kɔn i̱ la ji̱ buɔ̱ŋni kiɛ ji̱ wi̱i̱ni kɛn i̱ kɔn tin ka̱p kɛ state ni payam ni bumɛ ni kiɛ kɛn diaal ca lat ɣöö la̱tdɛ kɛɛl kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛrdan ca lat ɛ kuäär ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛn kɛp SPLM-IO rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn lɛrdan ca lat ni diaal tin go̱r jɛn ɣöö dee mal derɛ te wanɔ rɛy wec kä South Sudan. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɣöö lɛri dee kɛ wee guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wee thi̱n. Cu jɛ pär wee jɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell kiɛ luth bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛri bi kɛn cua cup ɛ thia̱k kä ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛn daan ɛ pay kä la̱th rɛy kɛ jɛ ɛ ŋot kɛn kɛ läth. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr daan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t ku jɛ nyuak kiɛ ku jɛ go̱r ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ la̱r lɛr ɛn ɣöö ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat. Bia tekɛ mal, bia tekɛ mal. Bye bye, gua̱ni mal. Wi̱c cɛ bi cut, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.